Existe consenso entre los lingüistas sobre las variantes de la lengua hablada por los primitivos habitantes del entorno antillano antes del mal llamado descubrimiento. Aunque el mar que rodea las islas se denomina Caribe, es lo cierto que con toda justicia debe llamarse Mar Arahuaco, por cuanto fue esta la forma dominante del habla en toda la región, coexistiendo con el propio Caribe. El nombre de este mar es una corrupción de la palabra caníbal, habida cuenta la costumbre antropofágica de los indios así denominados, conducta bien distinta de los habitantes de Cuba, quienes, a modo de distinción y evitar equívocos, se hacían llamar taínos, lo que significa nosotros somos buenos. Antes de considerar lo que a Matanza corresponde como estudio de lo que ha pervivido como remanente de las lenguas indígenas, es obligado un recorrido por este espacio circunantillano. En América, por debajo del río Bravo, se distinguen grandes troncos lingüísticos tales como el náhuatl, el maya, el guaraní, el quechua y el aymará, así como el guajiro, el tupi, el pemón o el chipcha, entre otros. En muchos casos fueron los misioneros y evangelizadores quienes se ocuparon del estudio de estos lenguajes nativos al punto de llegar a dominar estos y escribir ensayos gramaticales y diccionarios de los mismos. Se estima que los indígenas que habitaban la porción más occidental de Cuba hablaban una lengua cuya estructura era una variante del arahuaco. Como se verá en lo que ha supervivido en el tiempo, se aprecia una mezcla de palabras de origen indígena diverso, procedentes de distintos contextos culturales, fruto de los movimientos humanos muchas veces forzados. De ellos resultan voces francamente antiguas que han transitado a través del tiempo con poca variación, cuya importancia descansa en revelar ciertos elementos de la mitología en cuanto a sus más remotos orígenes. Es oportuno recordar que se trata de lenguas ágrafas o no escritas, lo que explica la adulteración de ciertos vocablos en el tiempo. En Cuba, la conquista y ulterior colonización no pudo destruir completamente el habla autóctona, sobre todo por la necesidad de citar lugares, identificar objetos que no podían ser denominados en castellano. De aquí resultan toponímicos nacionales tales como Maicí, Damajayabo, Jiguaní, Mayarí, Jagua, Guanabacoa, Habana, Guamuaya, Moa, Canací, Baconao, Guanacabibe, Jariguanabo, Jibacoa, Sabaneque, Arimao, Banao, Cunagua, Carajata, Baracoa, Guaniguanico, Cubanacán, Juraguá y Baraguá, entre otros cientos que identifican partes de la geografía nacional. En Cuba, los estudios del doctor Sergio Valdés Bernal han rescatado y clasificado las voces indígenas, tanto las antillanas como aquellas procedentes del continente. Sorprende el número de voces que se utilizan en el habla popular y que proceden de raíces indias, simplemente han resistido incólumes la prueba del tiempo. En 1883, el doctor Antonio Bachiller y Morales publicó un libro al respecto titulado Cuba Primitiva, en el cual compiló y presentó un glosario de vocablos aborígenes con su significación, también separando sus orígenes. La obra aporta una valiosa información y se trata del primer gran intento de reunir lo que puede quedar de una lengua precolombina. La primera lengua indoamericana que los conquistadores contactaron fue el arahuaco. El aprendizaje de este lenguaje permitió a los españoles entender y explicarse lo que llamaron Nuevo Mundo, totalmente diverso en animales, plantas y objetos y costumbres. En su paso por las islas pudieron comprobar la existencia de variantes locales para designar lo mismo. Según el doctor Valdés Bernal, la facilidad de asimilación estaba en poder escribirla con las letras del alfabeto latino. En la actualidad, se han identificado 421 voces indígenas en activo en el habla cotidiana que la población utiliza a diario sin saber que mantiene vivo un lenguaje que nadie utiliza como medio de comunicación. Los colonizadores trajeron otras fuerzas de trabajo procedentes del continente y otras islas y tribus que hablaban diversas variantes del Caribe, tales como el caraca, tamanaco, piritú, cajaíma, cumanagoto, perogoto, guayqueri y anacauri. La introducción de estos indios en toda Cuba llegó a ser numerosa en el siglo XVI, de lo que resulta que aquello que se puede rotular con prudencia
como lengua indígena viene a resultar la reunión de voces de orígenes indoamericanos diversos, no solo del área circuncaribe, sino de lugares tan distantes como el Perú preincaico. La población utiliza voces caribes sin conocer su origen, tales como anamú, arabo, arepa, baconao, viajaca, bibijagua, bijirita, butaca, caguama, catauro, dagame, guabina, guaymaro, guajiro, guaracha, guataca, guayaba, guayo, guin, guira, jimagua, macao, manjuarí, ocuje, ciguaraya, yaití o llana, muchas de ellas designando plantas o animales. Los conquistadores confundieron palabras que no designaban un objeto animal específico, sino sus cualidades, como ocurre con la voz caimán, que no designa al reptil con su nombre, por cuanto lo que significa caimani en realidad es malo o malvado. El recorrido por estas lenguas hasta llegar a Matanza encuentra otras voces de origen dudoso en cuanto a su particularización arahuaca o caribe, como barbacoa, bija, batea, cabuya, caimán, jutía, iguana, cocuyo, jagua, jobo, majagua, mamey, manaca, manatí, mangle, papaya, piragua, totí, colibrí, corúa, macuto y bacán. 8 vocablos pertenecen al tupi guaraní como ipecacuana, tabaco, maraca y tiburón. Al quechua corresponden 17, entre ellas cancha, carpa, cucaracha, chirimoya, guagua, guano, papa y pita. La cosecha mayor está entre el náhuatl y el maya con 78 voces. Al primero, apazote, ateje, atol, cacahuete, cacao, capulí, copal, chayote, chicle, chichicate, guachinango, hule, jícara, papalote, petaca, sinsonte, tamal, tiza, tocayo, tomate y zapote. Mientras que al maya, arique, canistel, cenote, jiquí, chamaco, chocolate y chapapote. El movimiento de los conquistadores en el Nuevo Mundo y la propia entrada de indígenas procedentes de otras localidades continentales e insulares fue el instrumento portador de todo el conjunto de voces indoamericanas, cualquiera que fuera su procedencia o antigüedad. De este proceso se desprende la existencia de una lengua que se aglutina y nutre de otras tantas, cuyo rasgo más importante es el hecho de existir incorporada al léxico cotidiano de los habitantes de la región, Cuba incluida, aunque sus habitantes originarios hayan desaparecido. En lo que a Cuba respecta, es el caso de estar en uso partes de un lenguaje que sobrevivió a quienes lo hablaban. En la provincia de Matanza existen al menos 51 toponímicos, nombres de plantas, objetos de origen indígena, cualquiera que fuera su procedencia, y se reconocen con facilidad: arabo, ácana, bacunayagua, babiney, bibanací, batey, banagüises, bueyvaca, viajacas, caimito, camarioca, canací, caoba, caunabaco, corojo, cuajaní, guaguací, curamagüey, guamacaro, guamajales, guanábana, guanima, guayabo, guareira, guira de Macurijes, Icacos, Anábana, Atihuanicu, Itabo, Jagüey, Majahuillar, Macagua, Sabicú, Ciguapa, Ciguanea, Yucayo, Yaití y Yumurí. Al menos Yumurí y Yucayo, Bacunayagua, Guanábana, Bueyvaca y Guaniba no son muy cercanos. Las lenguas indígenas cuyos remanentes se encuentran aún en Cuba son del tipo llamado aglutinante. Las palabras se forman añadiendo prefijos o sufijos o sílabas de significado independiente hasta conformar una idea. En algunos casos basta una sola letra para dar sentido a la palabra, como ocurre con la sílaba guá, cuya traducción no es sino un indicativo de categorización o importancia. Como puede observarse, esta partícula, con mucho, la más común, con un 31,3% de presencia, se puede colocar al principio, al final o al medio de una palabra, y tal es el caso de guanábana, bacunayá, guamacaro, si, guapa o atiguanico. Lo que se quiere expresar del término es un elemento de destaque o categorización superlativa intraducible. Algunos vocablos indígenas pudieron ser sonorizados con cierta dificultad por el español más castizo. El nombre canímar
es un ejemplo de ello y parece ser una corrupción española de la voz original que bien pudo ser la misma guanima, por cuanto Caneimar, como lo llamaron los españoles, no es una voz aborigen. La frecuencia con la cual aparece la ya citada partícula gua en la toponimia de Matanzas es de 16 veces. Ma está en 12, Ana en 6, Abo en 4, Ei en 5 y Ari o Aro solo en 2. Yucayo, por ejemplo, significa cayo blanco, de modo que Guayuca el se traduce como señor o hijo del cayo blanco. Decir Guayucayex es un error bastante extendido por cuanto el sufijo ex era un despreciativo creado por los españoles a manera de burla, adicionándolo al final de los nombres de los señores indios. Queda mucho en el tintero por decir y narrar sobre este aspecto tan poco tratado de nuestra historia local, pero que forma parte de las más profundas raíces de la identidad nacional, aunque no se lo perciba con suficiente individualidad. Parte, como se ha visto, de esa otra gran historia americana, porque la cultura de nuestros pueblos es mucho más común de lo que puede marcar las costumbres y la geografía. Los invito y los convoco para un nuevo encuentro con la historia y el recuerdo, porque la memoria es la dueña del tiempo.